Masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo, na ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 30 mwai wa katano mwaka wa 2026. Ũyũ nĩ Vilingi wa Maũvoo, nye nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Sharon Ndinda, na twĩamba kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. I believe that hakuna haja kumwaga damu tena. Ile damu Bwana Yesu alimwaga because of you and me inatosha. We don't want to be a bleeding nation. Kalonzo Musyoka kũĩkĩĩthĩsya Akenya ngwatanĩo ya ndongoi sya ũlei kũvĩndũa ũtongoi wa Kenya. Mkora mmoja hapa Kenya, kwa sababu amepatiwa pesa, anasema tuletewe hawa wagonjwa wa Ebola. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa William Ruto, hiyo hatutakubaliana na wewe. Atongoi ma Linda Mwananchi kũvũthĩĩsya silikalĩ kwenda kũete awau ma Ebola vaa Kenya. I want to assure Kenyans that we do not have any confirmed case in Kenya. And I want to allay any fears. Please let us remain calm. PS Muthoni kũelesya kana nthĩ ya Kenya ta yĩkĩte mawalany'o me mwanya ma kũkitĩa ũwau wa Ebola. Nĩ kĩndũ kĩna kyeva mũno kwĩw'a kana nĩtwĩsĩ syana 16. Ve na woo, lakini eka nĩmũtavye syana ila syĩkie ũndũ ũsu nĩsyaĩle kũ face the full length of law. Na Irene Kasalu kwasya amanyĩw'a ala manaũkoniw'e kũvĩvya sukulu wa eĩtu wa Utumishi ta maĩlĩte kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Vilingi wa Maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nĩtwĩthwa tũyosa maũsũngĩo nambanĩ ya 23915 ngalĩkonĩ ya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, ngalĩkonĩ ya Facebook nĩ Mũtongoi TV. Ĩkũlyo yĩkũlĩtye, nũkwona silikalĩ ya Kenya ta yĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũsianĩa Akenya na ũwau wa Ebola? Nũkwona silikalĩ ya Kenya ta yĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũsianĩa Akenya na ũwau wa Ebola? Yĩu nĩyo ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na ngĩũlilikany'a nambanĩ ya 23915 nĩtwĩthwa tũyosa ũsũngĩo waku na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Tĩlika nthĩnĩ wa vilingi, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaĩkĩĩthĩsya Akenya kana ndongoi sya ũlei siendeea kwĩkala syĩ mũamba kũĩkĩĩthya kana nĩsyavĩndũa ũtongoi mwakanĩ ũkĩte nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene, na vala wamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kũmakuĩthya, kana kũmakuĩthya Akenya mũio mũito wa ngalama ya mĩkalĩle wa kũaany'a koti mwingĩ ũivĩtũka ũtonyi woo. Kalonzo aineenea kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi na kwĩkĩa ĩvia ya mũsingi waki wa kanisa wa Unshakable Faith kũya Kayole, kauntinĩ ya Ilovi, nĩwasya kana ndeĩsa kũleela kũtetea aki sya ene nthĩ, na mũno kavindanĩ kaa syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩvae siendeeye na kwĩkinyĩa. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, avikĩte kyathĩnĩ kya kwĩkĩa ĩvia ya mũsingi waki wa kanisa wa Unshakable Faith, na ũla wĩ Kayole, kauntinĩ ya Ilovi, nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwa kũendeea kũmakuĩthya Akenya mũio mũito wa koti mwingĩ, na ũla ũtumĩte maitavĩwa nĩ ũito wa ngalama ya mĩkalĩle ya kĩla mũthenya. Compared the Zacchaeus, Zakayo, na yule Zakayo sasa hivi from being a hustler nation to a taxed nation. Huyu Zakayo tulikuwa tunasema tutakata mti, na vijana wa Gen Z walikata mti kusema kweli. Mwezi June katika historia ya nchi yetu hii ni mwezi wa ukombozi wa kiuchumi. Kwa hiyo tutakumbuka vile vijana Gen Z walikufa, na badala ya Zakayo arudishe ushuru ambao alikuwa akitetea ushuru, akasema wapigwe miguu. Aombewe jameni, huyu Zakayo wa Kenya, tumwombee. Ndongoi ĩno nĩyawetaa kana silikalĩ nene nĩlekeeletye mũuo wa ene nthĩ, na vala syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩvae siendee na kwĩkinyĩa mũno isionĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya. Let the voice of the church be heard when it comes to abuse of human rights, when it comes to gender-based violence, when it comes to femicide. Yaani watu wa Kenya wanakufa na wanauawa na vitu havijulikani. Zakayo yule yule wa Kenya, badala ya kuacha makanisa waendelee kuhubiri neno la Bwana, kuna mipangilio, walikuwa na mipango even to regulate it. Sisi tukasema, "We will not allow that." Kanisa yenyewe ikakataa. Si namna hiyo? Kalonzo ĩngĩ nĩwaendeea na kũkathĩa amũika na ala meyumisye kũkitĩa kwambata kwa ngalama ya thayũ, vala waweta kana mwei wa thanthatũ wĩthĩwa wĩ wa kũlilikana ũndũ amũika maleanile na ũtongoi mũthũku. Sasa inakaribia the third anniversary of the Gen Z revolution. And we want to say, we will never forget those children. We will never forget those children. Because kwanza waanzilishi wa taifa hili walimwaga damu. Of course, as a believer, I believe that hakuna haja kumwaga damu tena. Ile damu Bwana Yesu alimwaga because of you and me inatosha. We don't want to be a bleeding nation. Haiwezekani kila mahali watu wa Kenya wanauawa kiholela na bunduki ambazo wao wenyewe wanazinunua kupita ushuru wao, kupitia ushuru. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ Tom Mwaka Mweu. Atongoi ma Linda Mwananchi nĩmavũthĩĩsya silikalĩ kwenda kũete awau ma Ebola vaa nthĩ ya Kenya mayĩelesya ta mũisyo mũnene kwĩ Akenya. Mũtongoi wa DAP-K Eugene Wamalwa aineena nĩwaelesya ta vena awau maminĩte ũvikw'a vaa Kenya na athana kũkwatĩanĩa na atongoi ala angĩ kũleana na ĩtambya yĩĩ. Ĩngĩ aikũlya ayumbe maleane na mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2026, 2027, ayasya wavĩtũkĩthw'a totonya kũvinyĩĩa Akenya. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Avikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko, seneta wa kaũntĩ ya Ilovi, ũmwe wa atongoi ala me ngalĩkonĩ ya Linda Mwananchi ya ODM, nĩwaumanĩe ĩtambya ya silikalĩ kwenda kũete awau ma Ebola vaa Kenya, kĩndũ kĩla Sifuna ũkũweta kana nĩkĩtonya kwĩkĩa mathayũ ma Akenya mũisyonĩ kavindanĩ kala nthĩ ya Kenya ĩte na mĩtalatala mĩseo ya ũiiti. Asya kĩĩ kĩitonyeka. Tunaambiwa juzi ya kwamba Wamarekani wamekataa citizens wao wenyewe ambao wako na Ebola wasiingie Marekani. The Americans themselves are sending away their own citizens who have been affected by Ebola. Lakini mkora mmoja hapa Kenya, kwa sababu amepatiwa pesa, anasema tuletewe hawa wagonjwa wa Ebola hapa Kenya. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa William Ruto, hiyo hatutakubaliana na wewe. Haya mambo yote ambayo umefanya, vile mjumbe mmoja amezungumza hapa, tuachie uhai wetu, tupambane na hali yetu. Hauwezi kutuletea ugonjwa hapa, na wewe tunajua hauna ule uwezo hata kutatua malaria. Bado malaria inaua watu hapa, watu wanakufa na ugonjwa zenye hata hatuwezi sema hapa, ati bilharzia, bado inaua watu. O na ũu wĩ vo, mũtongoi wa kyama kya DAP Kenya, Eugene Wamalwa, ayasya kana kũvikĩa vau ve awau ma Ebola mavikĩtw'e vaa Kenya. Ayasya atongoi nĩmeũkwatĩanĩa kũleana na ĩtambya yĩĩ. Ũneeni wake wĩkwatwa mbau nĩ seneta wa Kakamega, Boni Khalwale. Sasa hapa Kenya, William Ruto ameruhusu Ebola ingie Kenya. Tunavyoongea hivi sasa, aboard Ethiopia Airlines, in the last 48 hours, Ebola patients have already come into Kenya and some are already in Kenyatta National Hospital. Leo twasimama na watu wa Laikipia kusema tunapinga hiyo Ebola center kuestablish in Laikipia County or in any county in the Republic of Kenya. We must move Parliament, Senate and National Assembly. We tell the president kwamba he is wrong kuamua kwamba watu ambao ni wagonjwa kutoka kule DRC wa Ebola waletwe Kenya. Hata Rwanda wamefunga mipaka yote. We cannot support the president when he wants to bring Ebola into the Republic of Kenya. Kavindanĩ kau, Eugene Wamalwa nĩwakũlya ayumbe kũleana na mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2026 na 2027, ũla ũkwasya wavĩtũkĩthw'a kana nũtonya kũendeea na ũvinyĩĩa Kenya. Huyu mbunge amesimama na wananchi. Yeye tu na Wamboka hapa Bungoma ndio wamesimama na wananchi kupinga finance bill na ushuru umeongezwa kiholela 2023, 2024, 2025. Vile ushuru unaongezeka, Kalasinga Majimbo na wabunge wetu, finance bill 2026 inakuja tena, msimame na wananchi, mseme no kwa ushuru wa Zakayo. Kuna sasa bill wameleta, finance bill. Ndugu zangu wabunge, nataka kuwaomba kwa sababu ya gharama ya mafuta, sisi finance bill hata hatutaangalia, tunaiangusha kwa sababu inaenda kupandisha uchumi, maisha inaenda kuharibika. This time round tumesema kwamba hatungojei mpaka 2032. Tumesema 2027 ndio mwaka wetu. Na mimi, I want to face Kenyans and ask them, mtuangalie vile mnatuona sisi. Tunatosha ama hatutoshi? Mkisema kwamba hatutoshi, mtuambie sababu ni gani? Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwaweta kana amanyĩw'a ala manakoniw'e kĩlingisinĩ kya kũvĩvya nyũmba ya ũkoma ya sukulu wa eĩtu wa Utumishi kũya kauntinĩ ya Nakuru nĩmaminĩĩwe nĩ kwosewa matambya ma mĩao na kwĩthĩwa ngelekany'o kwĩ amanyĩw'a angĩ. Aikũlya masukulu kũatĩĩa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte kwaka myako ya masukulu nĩ kana kwĩthĩwa na mĩtũkĩ ya kwathũkĩa mbanga. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũũya Kitui kya Katĩ, Kasalu nĩwaweta kana alimũ vaa Kenya mayĩthĩĩtwe maikwata ũiiti mwaĩlu kwĩsĩla kĩnandũ kya ũiiti kya SHA, na kwasya kana silikalĩ nĩyaanĩiwe nĩ kwaĩlya ũiiti wa alimũ. Ũneeni wa Kasalu nĩwakwatwa mbau nĩ mũmbunge wa Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu. Osea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko Kitui kya Katĩ, ndongoi ĩĩ ya aka kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwakũlya asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũneena na amanyĩw'a kwĩvetangana na syĩko mbathe masukulunĩ. Aiweta kana amanyĩw'a ala maneekonisye na kĩko kya kũvĩvya nyũmba ya ũkoma ya amanyĩw'a sukulunĩ wa eĩtu wa Utumishi no mbaka makomane na mĩao na kwĩthĩwa ngelekany'o kwĩ amanyĩw'a angĩ. Laini ila inenganĩtwe katika myako ya sukulu. Nĩ kĩndũ kĩna kyeva mũno kwĩw'a kana nĩtũsye syana 16. Naitũ asyai twĩthwe na syana sitũ, nũndũ twaeka ũchunguzi twĩw'a no syana ikũniwe ũndũ wĩva. Ve na woo, lakini ekana mũtavye syana ila syĩkie ũndũ ũsu nĩsyaĩle kũ face the full length of law. Nĩkwĩsa kwĩthĩa walea kwaka, ukikosa kuziba, utajenga nini? Utajenga nini? Kwoou no ũseo naitũ asyai wĩse kwĩtha nĩtwakwatĩlĩla vala vekĩte ata, vala vaĩlĩte. Kanisa yendee ũtũkwata kw'oko, andũ maitũ kĩla vandũ vonthe mũtũkwata kw'oko. O wĩ o vo, Doctor Kasalu aitũla mũtĩ silikalĩ kwa kũvetanga kĩnandũ kya ũiiti kwa alimũ kya Minet. Aiweta kana alimũ nĩmethĩĩtwe mainyamaa mũno nĩ ũiiti kwĩsĩla kĩnandũ kya SHA. Aiweta kana alimũ nĩmaanĩwe kwĩthĩwa na ũiiti mwaĩlu. Andũ ma SHA. Nũndũ alimũ manatũa mena insurance yoo ĩtawa Minet. Walimu, ni ukweli? Na ĩla SHA ĩnookie, Minet ĩneeka ata? Ĩnathela. Na ala makumya mena Minet yoo na mona SHA. Hiyo kweli ni ungwana? Kũu nĩtũkũlya alimũ mũitetee, na nĩtũmũtetheesya kũmũtetea. Ũneeni wa Kasalu nĩwakwatwa mbau nĩ mũmbunge wa Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu, aikũlya atongoi silikalĩnĩ kwia kĩsomo ũsitalĩnĩ wa mbee na kũkyaĩlya. Twĩ na mathĩna ũvande wa kĩsomo, na ithyĩ ala asomi, nũndũ twĩ asomi, twaasya ethĩwa nũenda kwananga nthĩ, wanangaa kĩsomo mbee. Ethĩwa nũkwenda kwananga nthĩ, wanangaa kyaũ? Kĩsomo. If you want to destroy a nation, you destroy the education system of that nation. Nũndũ kĩsomo nĩkyo kĩkĩaa mĩsingi ĩla ngaanu ũkethĩa nthĩ nĩyasonga. Kũu kwa Kathilũkũ, nĩtwĩsĩ kwĩna thĩna wa capitation, kwĩna thĩna wa alimũ, na twaasya no mũvaka andũ ala me ũtongoinĩ na ala angĩ makwĩsa kũka, tũnenge kĩsomo kitũ the right grounding. Na Ngai wetwa ĩla waĩle kũĩwa. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Mũandĩki mũnene wa ũkui wa nzevenĩ Mũandu Terry Mbaika nĩwakũlya Akenya methĩwe me ngũnũ kavindanĩ kala nthĩ ila itoanĩe na nthĩ ya Kenya iendee na kũkitana na ũwau wa Ebola. Nĩwamaĩkĩĩthisye Akenya kana silikalĩ nĩyĩkĩte mawalany'o maĩlu ma kũsiĩĩa ũwau ũũ kũlika vaa Kenya. Aimenda Akenya maikose ũwau ũũ ta mũisyo wĩ vaasa, ĩndĩ nĩ ũwau ũtonya kũnyaĩĩkw'a kwa mĩtũkĩ ethĩwa ndwĩosewa matambya ala maĩlĩte. Mbaika ĩngĩ nĩwatetea mũvango wa kwambĩĩsya ituo sya kũthĩnĩkĩa mathĩna ma kũkwatanw'a. Aimenda ene nthĩ maeke kwona Kenya te kũtw'ĩkĩthw'a vandũ va ũtulũlwa mowau ala maumĩlaa kwa ĩvinda ya mĩtũkĩ kuma kwĩ nthĩ ila ingĩ. Titus Amakaue na maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo, Mbaika nĩwaelesya ta vethĩĩtwe na nzeke kũkonia kũetwa kĩtuo kya kũmaiitĩa na kũmasyaĩĩsya awau ma Ebola vaa Kenya. Aithingĩlĩla ũũ nĩ ũndũ wa vata kwa kĩla ũkũweta ũwau ũũ ti wa amwe, ĩndĩ ta ũtonya kũkwata kĩla mũndũ. Aiweta nthĩ ya Kenya ta ĩkwĩthĩwa ĩtambya mbee wa nthĩ ila ingĩ kwĩyũmbanĩsya kũkitana na ũwau ũũ ethĩwa nũkumĩla. Aithingĩlĩla nthĩ ya Kenya yĩthĩwa yĩ wĩkwatyo kwa nthĩ ila ingĩ. Of Ebola in Uganda, who are our neighbors, and it's good we take precautions so that we are not exposed to this deadly disease. Of course, there has been a lot of talks around Kenya being a quarantine country. I think it's important. In my other life, I'm a public health professional. I've studied public health. Let us not see this disease as a disease for others, you know. It is such an opportunity, assuming, 'cause we don't know how long it's going to be with us. We don't know whether it will also find itself here in our country. Assuming we have cases, where do we think we are going also to take them? So it's important as people we know it's not a disease for those ones. It can also find it in our houses, in our households. So if a facility is being done here in this country, that is confidence even to the other countries that Kenya has all that we need to even help other countries globally and even in our region. O ĩngĩ Mbaika nĩwaĩkĩĩthya ene nthĩ kana nthĩ ya Kenya ndĩkũtũmĩka ta vandũ va kũtulũla awau, ĩndĩ ta vandũ va wĩkwatyo kwa nthĩ syonthe. Aimenda kũvetanga nzika, aithingĩlĩĩla kana ve ataalamu ala masomete maũndũ ma ũiiti, aiweta ta mena ũtũĩka wa kũĩkĩĩthya nĩmokitana na ũwau ũũ. Ayĩkĩĩthya ene nthĩ kana silikalĩ nĩyiĩte walany'o mwaĩlu kũsiĩĩa ũwau ũũ kũlika vaa Kenya. Things do not just happen. There are protocols, public health measures. It is not just a dumping place. So looking at our region, we lead in many sectors, health being one of them. So for me, the most important is that we should not see this disease as a disease for those ones, for those other countries. It can still find itself here. We have put measures in all entry points at the PS for Aviation and Aerospace Development. There's a screening at the airport, screenings at our border posts, our border points, any entry, so that we also keep our population safe from the disease. Ndilipotea vilingi wa maũvoo kuma Mwaani sub-kaũntĩnĩ ya Kaiti, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Twĩsonga na mbee nĩ kana mwandĩki mũnene mũveanĩ wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ PS Mary Muthoni nĩwaelesya kana nthĩ ya Kenya nĩyĩkĩte mawalany'o me mwanya kũsiĩĩa ũwau wĩ mũisyo wa Ebola kũlika Kenya, ũla ũminĩte kũwetelwa nthĩ ya DRC na Uganda kwa kũĩkĩĩthya ũsesei wĩ mwanya isionĩ sya kũlika vaa Kenya. Ũsesei kĩwanzanĩ kya ndeke kya Jomo Kenyatta International Airport, kĩla nĩkyo kĩsio kĩnene kya kũvika vaa Kenya, kĩwetwa ta kyaĩlangiw'e ũsesei, vala nthĩnĩ wa mbingĩlo thanthatũ sya kĩwanza kĩĩ syĩkĩtwe ũsesei wĩ mwanya, mbingĩlo ya 16 ĩitiĩwa aeni ala maumĩte nthĩ ila syĩ mũisyonĩ wa ũwau wa Ebola. Charles Kĩtavi ena maũvoo. Kumana na ũwau wa Ebola na ũla ũendee na ĩkathĩĩa mũno nthĩ ya DRC na Uganda, yu nthĩ ya Kenya nĩendee na kũĩkĩĩthya nzĩa syonthe sya kwĩsũvany'a na ũwau ũsu, na vala kĩwanza kya ndeke kya Jomo Kenyatta ve na ithimi sya kũĩkĩĩthya ũwau ũsu ndũnalika vaa Kenya. Aineena kĩwanzanĩ kĩu kya Jomo Kenyatta, mũandĩki mũnene mũveanĩ wa ũiiti Mary Muthoni nĩwaumbũla kana vai na mũwau ũnesandĩkĩthw'a vaa Kenya na kũkũlya ene nthĩ maikethe na wia, nũndũ silikalĩ ĩ metho kũsũvĩa ũwau ũsu ndũkalike vaa Kenya. I want to assure Kenyans that we do not have any confirmed case in Kenya. And I want to allay any fears. Please let us remain calm. We are in control and the country is under control. Therefore, let us not spread rumors, let us not spread information that is going to cause panic to members of the public. Please, I want to seek the members of public that they should only listen to information that is coming from the source, and that is the Ministry of Health. Kavindanĩ kau nayo nzama ĩla ĩũngamĩe ũlika kwa andũ vaa Kenya nĩyaĩkĩĩthya kana nĩyiĩte mĩtalatala na nzĩa syaĩlĩte nĩ kana kwĩsũvany'a na ũwau ũsu. We are also conducting the aircraft wastewater surveillance at JKIA, and once we collect the wastewater, it is taken to the labs, and this to check on the pathogens that are important to our country through wastewater. The Ministry of Health is doing whatever possible to ensure that we contain and we are prepared. At the ports of entry, we are doing screening, and in JKIA especially, we have designated gate 16 for flights that are coming from those countries that already have issues. We have also expanded the mandatory screening for 10 countries that are our neighbors. So any flights that is coming from the neighboring countries, we are also making sure that we have screened. Namo athũkũmi kĩwanzanĩ kya ndeke kya Jomo Kenyatta nĩmakwataa mawasomo ma mawonany'o ma ũwau ũsu, kũu silikalĩ ĩilũmĩlĩlya ngwatanĩo ya vamwe na athũkũmi ma ndeke nĩ kana kũĩkĩĩthya kwĩ na ũĩkĩĩku wa ũima wa mwĩĩ wa mwene nthĩ wa Kenya. Ensure that you avoid unnecessary travels to those countries that are already having cases. You can just wait for some period of time to ensure that these issues go down. We are also conducting the aircraft wastewater surveillance at JKIA. And once we collect the wastewater, it is taken to the labs, and this to check on the pathogens that are important to our country. Ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Charles Kitavi. Nĩ mũvea mũndũ wĩ Kitavi nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu, na ĩndĩ nĩmo meũtũtwaa nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na tũyosa ũsũngĩo ũmwe ngalĩkonĩ 23915 na ngalĩkonĩ ya Facebook. Nũkwona silikalĩ ya Kenya ta yĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũsianĩa Akenya na ũwau wa Ebola? Nũkwona silikalĩ ya Kenya ta yĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũsianĩa Akenya na ũwau wa Ebola? Ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ ũkwĩtwa Philip Mulili easya Mũtongoi TV, aiee, ethĩwa nĩmekwĩtĩkĩlya Americans ala awau moke Kenya. Nĩwaleana kana ĩndĩ nthĩ ya Kenya nĩyĩyũmbanĩtye. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ ya Facebook ve mũndũ ũkwĩtwa Mwanthĩ Kenny easya, hii serikali ya Ruto haiwezi zuia any disease to enter Kenya. Wameshindwa na bei ya mafuta, sembuse maugonjwa. Na ĩndĩ asu nĩmo maũsũngĩo, kana nĩ amwe katĩ wa maũsũngĩo ala ĩndĩ asyaĩĩsya manengeleanĩlye kũũ nthĩnĩ wa studio. Nĩtwĩtha tũyosa maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya YouTube twasyokethya. Yu twamba kwosa ũthyũmũo mũnini, na nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Agricultural Society of Kenya yĩũthokya nthĩnĩ wa shoo ya Masakũ ya mwaka ũũ, na ĩla kĩeleelo kyayo nĩ kũkwata mbau nĩma ya matukũ aa ĩla yĩendanĩtye na mawalyũku ma nzeve, na kũkwata mbau ũtandĩthya nĩ kana kũkĩlya ũkwati. Ĩsu nĩ Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth. Shoo ya Masakũ yĩetae vamwe ene ianda kĩvathũkany'o ala methaa mayonany'a maũtaalamu kĩvathũkany'o na maũtũĩka. Kĩeleelonĩ kya kwongelanga ngetha, na mũno kwa aĩmi anini, kwa kũmanenga maũvundĩsyo ma nĩma ya matukũ aa, na ũndũ matonya kũkĩlya ũkwati woo kwĩsĩla ũtaalamu wa nĩma ya ĩvinda yũkĩte. Shoo ya Masakũ nĩ vandũ vaseo va kũsoma na kũmanya ene ianda kĩvathũkany'o kuma sekta kĩvathũkany'o ta ũĩmi, maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye, ene viasala nini na sya katĩkatĩ, atendethya ma maũndũ ma mbesa ta vengi na sacco kĩvathũkany'o, maũndũ ma mahoteli, na mawonany'o angĩ maingĩ. Ũka na famĩlĩ yaku, nũndũ shoo ya Masakũ nĩ ya kĩla mũndũ, kuma kwa syana nini nginya andũ aima. Na shoo ya mwaka ũũ nĩ kwambĩĩa matukũ 3 ma mwei wa 6 kũvika matukũ 7 ma mwei wa 6, na kyathĩ nĩ vaaya Machakos Showground. Kũlika nĩ silingi 300 kwa andũ aima na silingi 250 kwa syana, na kwa ikundi sya aĩmi kana masukulu, mweethĩa mwĩ andũ 10 kwambata, nĩ 250 kwa andũ aima na 200 kwa syana. Nũkwenda kũka kwonany'a viasala yaku kana ũtũĩka waku ta exhibitor? Mwanya waku wĩ o vo kũvika matukũ 2 ma mwei wa 6 mwaka ũũ. Kwa maũvoo mbeange ta kwĩyosea mwanya ta exhibitor kana kũthooa ticket, lika nthĩnĩ wa website ya www.ask.co.ke kana ũtũme email kwĩsĩla machakos@ask.co.ke kana ũkũne simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0799926783, kana kwĩsĩla 0737589382. Atĩĩa Agricultural Society of Kenya mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye ta TikTok na X @AgriSocietyOfKE. Tũmĩa hashtag Tukutane Machakos Show. Inyw'onthe mwĩ athokye nthĩnĩ wa show ya Masakũ ya mwaka ũũ. Universal Traders Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma silikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbongenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Traders Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩ na vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa o yu vate kũtindĩa kusũsya mathangũ. No mũvingũe mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩ na Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩ na holiday account. Na wĩ memba wa Universal Traders Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuk-tuk kana ngalĩ. Twĩ na development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩ na nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ Vilingi wa Maũvoo. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩyaleana na ĩseso yĩla yendeew'e nĩ ngwatanĩo ya Yatta B2 Ranch ya Kanyonyo ya kũaany'a na kwĩkĩa mĩvaka itheka, yasya kana kĩtheka kĩĩ nĩ kya silikalĩ ĩndĩ ti kya ngwatanĩo ĩsu. Maineena na Mũtongoi TV matongoew'e nĩ minista wa itheka kaũntĩnĩ ĩsu, Frederick Kimanga, nĩmaelesya ĩseso yĩĩ ta yĩtaatĩĩe mĩao, aikũlya ala metĩkĩlĩtw'e kũũngamya ĩseso yĩu malikĩle na kũyĩũngamya ũkunĩkĩli o ũendeeye. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Ĩtina wa ngwatanĩo ya Yatta B2 kwambĩĩsya ĩseso ya kũtilangĩla amemba mayo mbee wa 4000 kĩtheka kya Kanyonyo kĩla kĩ kwa Kanyonyo Kitui Rural, no kana kũvanda nyeki na kũtwaĩĩsya maũndũ angĩ kĩthekanĩ kĩu, nĩendee na kũete vyũvĩ vaa Kitui, vala silikalĩ wa kaunti ya Kitui waleana na ĩtambya yĩu. Nenda kwasya nĩtũendeesye kwĩanana na resolution ila syeekiwe nĩ members last year through the AGM, nĩmaresolvie kũtũmĩa kĩtheka kyoo through AQL kana annual quarter license program, na nĩyo maendeesye vamwe na kũĩma fodder. Kĩtheka kĩĩ nĩ kya ranching activities, so fodder ila siendeea na kũĩma nĩ sya indo, so no ranching related activities ila siendee. Members through resolution syoo na kwĩsĩla kwa management committee ĩla ĩvo kwa oyu, nĩyĩendee na kũrevive kĩtheka kĩĩ kyoo kwĩsĩla kwa ĩsu AQL kana annual quarter license program. Maneja wa Yatta B2 nĩwaweta kana kĩeleelo kyoo kya kũtilanga kĩtheka kĩĩ nĩ kũunĩkya amemba mayo, vala aweta metilanga kĩtheka kĩĩ sehemu kauta mũvaka amemba moo 4000 kĩla mũndũ akwate sehemu yake. Nyeki matee kana nyeki ĩla ĩka provide feedlot na lĩu wa indo. Feedlot ĩla yetetwe vana nĩ national government, tondũ mwĩsĩ kana twĩthĩwa tũineena national government nĩtũkwatĩanĩe nayo na county government. Nĩtweekie MOU na county government tũseed kĩtheka kya 1500 acres for the CAIP, na nĩmaendee na develop kĩtheka kyoo, na ve maũndũ amwe ala tweetĩkĩlanie after twaumya kĩtheka matwĩkĩithw'e ta B2, na amwe katika maũndũ asu county government nĩendee kwĩka kwonany'a kana twĩ na uhusiano mũseo na county government. Ĩ court order yasĩtye B2 ndĩkatũmĩe kĩtheka kyoo, kwoou B2 ĩendeesye resolutions ila meekie kana o plans ila maendeesye kwĩsĩla planinĩ syoo sya kũrevive kĩtheka kĩĩ kenda memba akaatetheka ũla wĩthĩĩtwe atatetheka kwa matukũ. So ĩnathela tũendeea mpaka kĩla mũmemba eanĩwe wa B2, nũndũ members nĩmo masakwĩte board ĩla yĩvo kwa oyu, na mamasakũĩte wĩthĩe nĩmeanĩsya interest syoo ta. Silikalĩ wa kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa itheka nĩyaleanile na ĩtambya yĩĩ ya ngwatanĩo ya Yatta B2 kũtilanga kĩtheka kĩu, vala minista wa itheka Frederick Kimanga waweta kana ĩseso yĩu nĩ ya ũmaamai na kĩtheka kĩu ti kya Yatta B2, ĩndĩ nĩ kya silikalĩ ya kaunti ya Kitui, na vai mawĩtĩkĩlano mevo ma kũtilangwa kwa kĩtheka kĩu. Twĩ mwaka mũthelu, nĩtwookie twatavw'a kana kwĩ maũndũ ma kũtilangany'a kĩtheka kyu. Na nĩtwaandĩkie mavalũa, twaandĩkĩa cooperative ĩsu, tũimatavya kana kĩtheka kyu kĩ mwĩao, mayamba ũtilangany'a kĩtheka nĩ kya andũ, nĩ kya public, nĩ kĩtheka kya andũ ma Kitui. O na county government ĩkĩtĩte kũkĩ-hold in trust kwa andũ ma Kitui onthe. Kwoou, vai na mwanya wa kũkĩtilanganĩlya members nũndũ manengetwe maĩthye, na 2064 yavika, kĩkasyoka kwa andũ ma Kitui. Kimanga nĩwaweta kana ĩseso ĩtwaiwe ũtee na mawĩtĩkĩlano ma Yatta B2 na silikalĩ wa kaunti ya Kitui ĩiweta kana kĩĩ kĩtwaiwe ũtee na mwĩao, vala ũkũweta kana kũtwaĩsya ĩseso yĩu nĩ kũtũla mawĩtĩkĩlano. Ĩseso yĩĩ ĩtwaiwe nĩ Yatta B2 ungu wa ũsesei mũvyũ wa maovisaa ma volisi, kĩndũ kĩla kyũkĩlĩtye makũlyo mavyũ katĩ kwa masikwata ala angĩ matwĩe kĩthekanĩ kĩĩ. Kwoou kwĩ kũtilanga, kũkomboethya nĩ kĩnyume kya walany'o ũla wĩvo. Kĩĩ nĩ kĩtheka kya public. Kwoou ndwamba kumĩsya andũ individual title, na nĩkũlya mashirika ala mandĩlĩaa na syĩndũ kũsiĩa kũsũvĩa syĩndũ sya public matukũ mose hatua. Kwĩanana na valũa wa mawĩtĩkĩlano wa silikalĩ wa kaunti ya Kitui na ngwatanĩo ya Yatabitũ yonany'a kana vai mwĩao wĩtĩkĩlĩte sehemu ya kĩtheka kĩĩ kũtilangwa, vala valũa ũũ ũkwoneka ũtũmĩtwe kwa maovisaa ma ũsesei, ngavana wa kaunti ya Kitui, maovisaa ma kwĩka ũkunĩkĩli. Na yu makũlyo nĩ kana nĩkĩ maovisaa ma volisi makũsesea kĩtheka kĩĩ kĩtilangwe, silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩleanĩte nakyo. Nĩtũkatumi matha na anene ma maovisaa ma ũsesei no kana kũmanya nĩkĩ maovisaa ma ũsesei metĩkĩlĩtye kĩĩ kĩtwaĩĩsw'e, silikalĩ wa kaunti ya Kitui ũendee na kũleana na kĩu. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũilekany'a na maũvoo asu nĩ kana ũng'ei wa tũmota, na mũno tũla tũnenganawe na nzĩa ya mĩkovo, nĩwawetwa ta ũendee kwongeleka mũno isionĩ syĩ kĩvathũkany'o yĩvo kauntinĩ ya Masakũ. Joel Mwendwa, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma bodaboda Masakũ, nĩwenda maovisaa ma volisi kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli mũvyũ na mwĩthĩanu ĩũlũ wa ũng'ei ũũ, na ũla ũendee kũtia aingĩ ma ene nthĩ na wasyo mũnene na kũlea kũmanya ala meũya tũmota tũu. O ta ũu nĩwendaa namo athũkũmi ma bodaboda kũkũna livoti kwa mĩtũkĩ yĩla makũsĩĩa ũng'ei wa tũmota isionĩ sya ndũanĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Joel Mwendwa aweta kana ve na makũlyo maito maendee na ĩkũmbĩla kambuni ila syĩthĩĩtwe ithoosya mota isionĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masakũ, kwĩthĩwa ila sya mĩkovo syendee na kwaa na nĩ tũmota kũlesa ũtũkwata na kũendeea na ũtalany'a wasyo. Na twĩseng'a nĩ kyaũ mota ila nzaũ nĩsyo ikekũywa, na mota isu mũndũ ii akosa na loni, na osa na loni ĩyĩkĩwa truck, na amina kwĩkĩwa truck, mota isu nĩikekwaa. Na twakũnĩa andũ aa ma kambuni isu ũnengana, aa ma microfinance, maikea ũtetheesya andũ maitũ ma bodaboda kũlikava mota isu. Nĩtwenda ũmanya nĩ kyaũ kĩtumi, na truck ithi nĩ syoo, na mota isu ũinewa loan, mbesa sya truck syĩthĩwa syĩkĩĩtwe. Nĩ kyaũ kĩtumi mota isu ikilya syaa mũndũ witũ wa bodaboda na kea kũmĩnewa? Kya kelĩ, nĩtwenda ũmanya nĩ kyaũ kĩtumi andũ maitũ mota syoo nĩsyo syĩkwa ila sya bodaboda. Mota ila syĩkilĩlye ũmina loan, nĩtwona syendee na kwaa. Na mota ĩsu yamina kwaa, mota ĩsu ĩna insurance. But kambuni ii sya microfinance iikee kũnengana compensation kana kũcompensate mũndũ witũ wa bodaboda. Vaa ĩweta kana aingĩ nĩ mokwati mũnini na methĩĩtwe maikũnĩka mũno ĩla masya tũmota twoo na kwĩthĩwa matũĩvĩte. Aenda maovisaa ma isalũ vamwe na volisi kũtetheanĩsya kũtwaĩĩsya mũsako mũvyũ kũsimana na ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũsangĩli ũyũ na ĩngĩ kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa kambuni ithi sya tũmota tũũ. Na kĩndũ kyu kĩthĩwa kĩna ũkũno mũnene kwa atwai ma bodaboda. Ũndũ wasisya uchumi ũndũ wĩkalile, na andũ maitũ ma bodaboda me struggle mũno. Mũndũ akathi akata kĩndũ kyake nĩ kana aie deposit anewe kamota kau. Mũndũ akeyĩima nĩ kana atonye kũĩva kamota kau. Lakini ĩla kamina na kwaa, andũ maitũ mayĩũkompensatewa. So tũyenda ũkũlya even the DCI, andũ ma intelligence malikĩlĩĩle mamanye nĩ kyaũ kĩtumi, nũndũ ũng'ei ũũ ũnaĩ ũnathela, lakini nĩwambĩĩe kũkĩla ĩngĩ. Kwoou tũkũlya mbonge syonthe sya ũseseei ilikane na andũ ma bodaboda, ichunguze kambuni ithi, tũmanye mĩkolo ĩno ĩkeũya tũmota na truck iumw'a, tũmota tũkeũviwa vaa, na nao ala concerned onthe matwawe makomanwe na mĩao. Ĩkũlya aya ma tũmota kwĩthĩwa maikũna livoti kwa mĩtũkĩ ĩla makũsĩĩa ũng'ei wa tũmota. No wetangĩ kana makundi ala methĩĩtwe maithoosya tũmota tũũ maina ngwatanĩo na atwai ma tũmota, na maĩthĩtwe maitĩkĩla ũtwaĩĩsya ũneenany'a namo, na methĩwa maisukumĩa silikalĩ kũvinga nduka ithi isionĩ sya kaunti ya Masakũ. Na ithyĩ andũ ma bodaboda, nĩenda ũmũkũlya kana mwĩsa ũsuspect mũndũ, kana kambuni, kana mũthũkũmi wa kambuni fulani nĩ involved katika ũng'ei ũsu, mũikavindye, wetai nĩ kana matambya ala ma mĩao maĩlĩte mosewe mũndũ ũsu na kambuni ĩsu, ona tũikũlya yethĩwa ĩ involved, ĩvikĩe na kũvungwa. Tũnethĩawa na meeting mbingĩ na microfinance, na twĩthĩwa na itengo sya ũseseei kĩvathũkany'o. Na twĩthĩwa nĩtweka meeting, na ĩvinda yu nĩw'o ũng'ei wa mota ũnookie weethĩa nĩwaoleka na wathea na kĩlungu kĩ ĩũlũ mũno. Lakini vavikie vandũ, ĩla kambuni itialile nini syaũnengana tũmota, nĩmethĩiwe kambuni isu itialile iyũ recognize ũtongoi wa bodaboda, nũndũ nĩmesĩ kana nĩtwĩsĩ ũkunĩkĩla na nĩtwĩsĩ ũthũkũma na silikalĩ, na nĩmeũlea kũthũkũma naitũ. Nũndũ nĩmesĩ syĩndũ ila mekwĩka, ithyĩ ta andũ ma bodaboda tũyĩũsyĩtĩkĩlaa na nĩtũleanĩte nasyo kuma tene. Na nĩkyo ũng'ei wa bodaboda wambĩĩie kũkĩla, nũndũ sector isu kana microfinance isu nĩsyĩthĩĩtwe iteenda ũtũhusisha katika meeting syoo kana kũtwaa grievances sya andũ maitũ kũla maĩ. Nĩtwĩkalaa nthĩ ta atongoi na tũikwatana na silikalĩ, tũkathũkũmana na atongoi ala angĩ asakũe, ma MP, ma MCA, kũvika magavana, nĩ kana license sya microfinance ithi irivokiwe. Nũndũ kuma ĩla mota syambĩĩe kũnenganwa, tũyaaĩsa ĩw'a mota ĩnenganĩtwe nĩ bank yaĩte ĩkaema ũkompensatewa, lakini kambuni ithi ingĩ sya microfinance iyũcompensate na iyũsisya kana iyũjali masilahi ma mwananchi ũla nĩ mũndũ wa bodaboda ũla wĩ vaa nthĩ. Kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na mbaĩ kĩvathũkany'o kuma kaunti nini thanthatũ sya Mombasa nĩmambĩĩa walanĩo wa Jamvi la Ardhi na Makao Movement kĩeleelonĩ kya ũkwata ũsũngĩo wa mathĩna ala methĩĩtwe maimekũmbĩla maitheka, mawĩkalo vamwe na mawĩthũlũko. Ĩtambya yĩĩ nĩyetie vamwe amemba 600 kuma kĩsionĩ kya Tudor, Likoni, Buxton na Bangladesh katĩ wa ingĩ. Maineena yĩla meĩkomanĩte Mombasa, atongoi nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ nĩmaelesya ũndũ ũng'ei wa itheka ũendee isionĩ kĩvathũkany'o kaundinĩ isu kũvikĩĩa andũ kũkũwa ithekanĩ syoo. Angelina Muse nũkũtũelesya. Maineena kavindanĩ kala mavingũa mũvango ũũ, atetei ma haki sya mwene nthĩ nĩmaelesya kana namba nene ya ene nthĩ kauntinĩ sya kĩsoanĩ nĩmaendee kwĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna ma mawĩkalo malũmu nĩ kumana na ngusanĩsyo sya itheka na kũnyamaasw'a nĩ itonga ila syĩthĩĩtwe iimatĩsya kũmakuthũa. Hivi sasa tukidanganywa, kuna affordable housing inajengwa, lakini tumeona affordable ni avoidable. Hatujaona ni nani anafadhili na nani anatujali. Hivi sasa mimi nikisema, naona hii ugatuzi ulikuja kutuangamiza, sio kutujenga. Nĩmaelesya kana ona ĩtina wa nthĩ ya Kenya kwĩthĩwa ĩyĩyũmbanĩsya kũtanĩa wĩyathi kyumwanĩ kyũkĩte, ve ona namba nene ya ene nthĩ mate na ũthasyo wa mawĩkalo malũmu kauntinĩ sya kĩsoanĩ na ala methĩĩtwe mainyamaĩka kwa kĩlungu kĩasa nĩ kumana na ngusanĩsyo sya itheka. Kuja kwetu pamoja ni kuhakikisha kwamba tunapigana sote kwa sauti moja na tunasaidiana sote tukienda barabara moja. Maana tumeona pia viongozi wetu mara nyingi huwa hawatusikizi na hawatusaidii. Na unapata shida zingine ni zatoka ukoloni. Mambo ya land inatoka ukoloni na mpaka saa hii janga kama hili halijaweza kutatuliwa mpaka sasa. So tumesema wacha tuje pamoja, tuweze kusukuma hizi taasisi za serikali tukiwa pamoja. Kama ni ofisi. Jumatatu ambayo ni Madaraka Day, Wakenya wote wafaa tujumuike katika viwanja, tusherekee siku yetu ya Madaraka. Lakini kama kwangu, Mwakirunge Scheme 1, me being the scheme secretary, tumepata message ya kuwa Jumatatu hiyo masorovea wanakuja kupima shamba. Kweli, kama viongozi wa Mombasa administration, security na land team, ni haki mnayotaka kutufanyia? Ni haki? Mũũngamĩi mũnene wa ĩkundi ya Kietu, Peter Kiama, na yĩla yĩthĩĩtwe yĩmatetheesya ene nthĩ a kũseũvya ĩkundi yĩĩ ya kũkitĩa mathĩna ma itheka, nĩwaelesya kana nĩmakũkwatĩanĩa na ene ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana nĩmokitana na mathĩna ala methĩĩtwe maimekũmbĩla ene nthĩ aa. Bado hatujapata madaraka kwa sababu madaraka ni swala ambalo linahusiana na human dignity, kwamba lazima wananchi ama nchi ambayo inasema kwamba iko na madaraka iwe taifa ambalo linaheshimu hadhi ya binadamu. Sio kwamba kila wakati wananchi wanaishi katika hali ambayo ni ya wasiwasi. Kila kukicha wanaishi katika hali ya wasiwasi. Kwa hivyo tungependa kwamba madaraka hii ambayo tunasherehekea, tuone kwamba viongozi wetu wametoa mikakati maalum ya kubadilisha swala la ardhi na swala la makao na swala la mazingira katika gatuzi la Mombasa 001. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Syĩko sya mathĩna ma kĩlĩko syĩwetwa ta syendee kwongeleka vaa nthĩ ya Kenya, ataalamu ma mawau ta aya mayumya ũkany'o kana ethĩwa matambya ma mĩtũkĩ maivikĩa kwoswa, thĩna mũnene nũtonya kwĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya. Ene ianda nĩmaelesya kana mathĩna ta aya maumanĩtwe na mwoo wa mawĩa, kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, makaũ mĩsyĩnĩ, mathĩna katĩkatĩ wa andũ ala me ndũũnĩ, katĩ wa angĩ. Ũtũmani ũla waumĩla nthĩnĩ wa kĩkalo kĩmwe kĩla kyatwaĩĩw'a taũninĩ wa Thĩka, vala ene nthĩ aingĩ meĩvikĩte. Watu wengi sana wanapata changamoto za kiakili na wanaogopa kukuja kutafuta huduma kwa sababu ya stigma ambayo iko kwenye society. So that is what hinders people to come to look for those services za mental health, because of the stigma that is surrounding mental health, especially majorly, like, from the society. Kitambo ilikuwa ni masuala ya watu wengine. Ungemwona mwendawazimu sokoni, labda ameachilia, ametoa nguo, ungemkejeli, ungesema, "Ai, huyu ako na mazingaombwe." huyu amepata kulaaniwa ama labda amepitia changamoto hapa na pale. Lakini siku ya leo utamkuta aliye msomi, aliye na astashahada ya masomo, hata masomo ya hali ya juu, anaweza kujitia kitanzi kwa vile anaweza jihisi upweke. Sana sana, okay, unaona mostly unasikia kama of late, mi ni msichana, wasichana siku hizi unasikia ameenda, ameuliwa BNB fulani, alikuwa na mbaba. Juu maybe huko kwa hostel ama kwenye anakaa mashule, ameona mwingine amekuja ako na wig, ako na kila kitu mzuri. Sasa yeye anatamani hiyo life. Sasa unaenda unapata, yeye akienda anakuwa sasa yeye ndo mfano. Anaenda anauliwa for no reason. Juu peer pressure na anataka hizo mambo kwa haraka ama anataka kujicompare na wengine. One is the people have lacked jobs, so in terms of economic sustainability, it's quite a challenge, and we feel that if even in the small scale whereby people are empowered, they are able at least to earn an income, and through that income, we can bring down the rate of mental disabilities. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mwene wa Mũteti, ĩndĩ ndanamba kũminũkĩlĩlya, nenda ngũtwae kũya kĩwanzanĩ kya Puskás Arena kũya ngalĩkonĩ ya Budapest. Nĩ nthĩ yĩkwĩtwa ya Hungary, na ĩndĩ ve ĩthaũ yĩendee ku katĩkatĩ wa Paris Saint-Germain kana PSG na timu wa Arsenal, na ĩndĩ ũtanu wa andũ ma Arsenal nĩkwĩthĩwa ĩndĩ kũvikĩĩa vau Arsenal yĩ na mbao ĩmwe, nĩ ndatĩkanĩ ya 43. Na ĩndĩ ndinasya Arsenal nĩmasinda, lakini kwa oyu mena mbao ĩmwe PSG, ĩndĩ mai na mbao ona ĩmwe. Na ĩndĩ twĩmendea onthe o ĩthaũ ĩseo. Na ĩndĩ nyie nĩtawa Caroline Mwene wa Mũteti, nethwa nĩ nake Sharon Ndinda, kũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane mwendonĩ wa saa 3. Nĩna ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kyumwa, kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa sua, mbua nini isionĩ imwe masaanĩ ma kĩoko, matu ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 22. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa sua, matu, mbua nini, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 23. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, mbua masaanĩ ma kĩoko, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 23 kũvikĩa 29.